Welcome to Tuesday Tales. Today's story is The Buskers of Bremen, written by Henrietta Barkow with pictures by Nathan Reed. And it's read for you in German and English by Elizabeth Mandel. A busker is a street musician, and that's what the animals in this story wanted to be. I hope you will enjoy The Buskers of Bremen. Die Bremer Stadtmusikanten, the Buskers of Bremen. Es war einmal ein Esel, der liebte zu singen. Er war zwar schon ein ziemlich alter Esel, aber er sang bei jeder Arbeit. Der Gesang des Esels nicht besonders lieblich, darum ging er seinem Herrn mächtig auf die Nerven. Once there was a donkey who loved singing. Even though he was an old donkey, he always sang while he worked. But the donkey singing wasn't very sweet and drove his owner mad. Eines Tages hörte der Esel, wie sein Herr sagte, ich hab die Nase voll von diesem nutzlosen alten Esel, der ist reif für die Schlachtbank. Der Esel aber wollte nicht sterben, darum lief er davon. Als er so die Straße nach Bremen lang lief, dachte er sich, ich könnte ja eigentlich Stadtmusikant werden. One day he overheard him say, I have had enough of that useless old donkey. He is for the chop. But the donkey didn't want to die, so he ran away. I could be a busker, he thought, as he trotted along the road to Bremen. Der Esel war noch nicht weit gekommen. Da traf er einen alten Hund, der am Straßenrand lag. Was ist denn mit dir? Fragte er den Hund. The donkey hadn't gone far when he saw an old dog lying by the side of the road. What's wrong? He asked him. Mein Bauer will mich einschläfern lassen, weil ich zu alt bin. Darum bin ich weggelaufen. Nun weiß ich nicht wohin, bellte der Hund. Dann komm doch mit mir und werde auch Stadtmusikant, sagte der Esel. Da schloss sich der Hund dem Esel an und sie gingen gemeinsam auf der Straße nach Bremen. The farmer wants to have me put down because I'm so old, so I ran away, but I have nowhere to go, barked the dog. Come and join my band of buskers, suggested the donkey. And that was how the dog came to join the donkey on the road to Bremen. Weil weit waren der Hund und der Esel noch nicht gekommen, da trafen sie einen alten Kater. Was ist denn mit dir? Fragten sie ihn. Ach, der Ladenbesitzer, mein Herr, will mich ertränken, weil ich zu alt bin, um Mäuse zu fangen. Da bin ich weggelaufen. Und nun weiß ich nicht wohin, minzte der Kater. Dann komm doch mit uns, wir werden Stadtmusikanten, sagte der Esel. So schloss sich der Kater dem Hund und dem Esel an und gemeinsam gingen sie auf der Straße nach Bremen. The donkey and the dog hadn't gone far when they met an old cat. What's wrong? They asked him. The shopkeeper wants to drown me because I am too old to catch mice. So I ran away, but I have nowhere to go, meowed the cat. Come and join our band of buskers, suggested the donkey. And that was how the cat came to join the dog and the donkey on the road to Bremen. Die drei Tiere waren ein kleines Stück des Weges gegangen, da trafen sie einen Hahn. Was ist denn mit dir? Fragten sie ihn. Ach, die Frau des Bauern will mich in den Kochtopf stecken
und Suppe aus mir machen, krähte der Hahn. Darum bin ich weggelaufen und weiß nun nicht wohin. The three animals hadn't gone far when they met a cockerel. What's wrong? They asked him. The farmer's wife wants to make me into soup. So I ran away, but I have nowhere to go, crowed the cockerel. Dann komm doch mit uns. Wir werden Stadtmusikanten, sagte der Esel. So schloss sich der Hahn dem Kater an, dem Hund und dem Esel. Gemeinsam gingen sie die Straße entlang nach Bremen. Come and join our band of buskers, suggested the donkey, and that was how Cockerel came to join the cat, the dog, the donkey on the road to Bremen. Als es dunkel wurde, waren sie sehr müde. Sie beschlossen, an einem Waldrand zu übernachten. When night fell, the four tired animals decided to sleep at the edge of the wood. Der Hahn flog auf einen Ast und krähte, er könne in der Ferne ein Haus sehen. Dann gehen wir doch mal hin und schauen uns das Haus an. Das ist allemal besser, als im Freien zu schlafen. The cockerel flew into a tree and crowed that he could see a house in the distance. Let's go take a look, he said. It'll be better than sleeping in the open. When they reached the house, the cat had an idea. We could sing for our supper, he suggested. The dog counted to 3 and they all started to sing. Angekommen am Haus hatte der Kater eine Idee. Wie wäre es denn, wenn wir etwas singen und uns ein Abendessen verdienen, sagte er. Der Hund zählte bis 3, dann fingen alle an, gemeinsam zu singen. Es klang fürchterlich. Dem müden alten Esel wurden die Beine wackelig. Er schwankte. Der Hund, der Kater und der Hahn verloren ihr Gleichgewicht und mit einem gewaltigen Knall purzelten sie durchs Fenster in die Hütte. Suddenly, the donkey's tired old legs started to wobble. The dog, the cat, and the cockerel all lost their balance, and with a mighty crash, they fell through the window. Durch den Krach erwachten 3 Räuber, die im Haus übernachteten. Sie erschraken gewaltig, denn sie glaubten, ein schreckliches Ungeheuer fiele über sie her. Hals über Kopf flohen sie und rannten um ihr Leben, soweit sie nur konnten. Inside the house, 3 robbers were terrified by the noise. They thought that they were being attacked by an enormous monster and fled for their lives. Als sich die 4 Tiere von ihrem Schreck erholt hatten, schauten sie sich um und sahen, wo sie waren. Sie trauten ihren Augen nicht. Direkt vor ihnen stand so viel Essen und Getränk, dass sie für den Rest ihres Lebens ausgesorgt hätten. Sie fraßen, bis sie beinahe platzten. Jetzt brauchten sie nur noch ein bequemes Bett für die Nacht. When the 4 animals had picked themselves up and saw where they were, they could not believe their eyes. There in front of them was enough food and drink to last a lifetime. They ate until they could eat no more. Now they all needed was a comfortable bed for the night. Jeder fand gleich eine Schlafgelegenheit. Erschöpft von den Anstrengungen des Tages fielen ihnen die Augen zu. They all soon quickly fell asleep after their exhausting day. Als im Haus alle Lichter ausgegangen waren,
schlich der tapferste der Räuber zum Haus zurück, um nachzusehen, wer jetzt da drinnen war. Er schlich sich so leise er nur konnte hinein, aber er war nicht leise genug. After all the lights had gone out, the bravest robber sneaked back to see who was in the house. He tiptoed as quietly as he could, but he was not quiet enough. Alle Tiere hörten ihn, als hereinkam. All the animals heard him enter the house. Der Hund sprang auf und biss ihn. The dog leapt up and bit him. The Kater kratzte ihn. The cat scratched him. Der Hahn grellte, Kikeriki, Kikeriki. The cockerel crowed, Cock-a-doodle-doo, Cock-a-doodle-doo. Zur gleichen Zeit gab ihm der Esel einen gewaltigen Tritt, dass der Räuber durch die Luft flog. And the donkey gave him a mighty kick, and he went flying through the air and landed with a big thud. What happened with you? Called the other robbers. Can you imagine what happened? Eine wütige Hexe fiel mit Krallen über mich ein. Ein riesiger Mann griff mich mit einem Messer an und ein Polizist schlug mich mit einem Knüppel. Dann schrie noch ein Richter, ins Gefängnis mit dir, ins Gefängnis mit dir. There was a vicious witch who scratched me. A huge man stabbed me with a knife, and a policeman hit me with a club. Then a judge shouted, just the jail's the place for you. Jail's the place for you. Die Räuber ließen von da ab die neuen Bewohner des Hauses in Ruhe. Unsere 4 Helden sind allerdings nie nach Bremen gekommen. Sie sind auch niemals Stadtmusikanten geworden. Wenn man aber in einer stillen Nacht spazieren geht, kann man aus weiter Ferne ihren Gesang hören. Well, after that, the robbers never troubled the animals again. Our 4 heroes never reached Bremen, and they never became buskers. But if you're out walking on a still night, you might just hear them singing. And that is the end, das Ende. So Elizabeth, you brought some things with you today, but the first thing I want to ask you about is what you're wearing. What is that beautiful dress called? This is called a Dirndl in German, and was almost like a national costume a long, long time ago. And now we would just wear it for feasts and celebrations. Uh-huh. Now I see there's a picture of you when you were little. Are you also wearing a dirndl in that? Yes, I am, and that was a dirndl my mother made, and that's a long, long time ago, obviously. I see. Now who all is in the picture? That is my sister, Irmgard, and she is 4 years older than I am. Oh, so that little girl in the picture That'll is be you. me, yeah. Oh. And you weren't born in the United States, were you? No, I was born in Germany in the state of Baden-Württemberg, which is southwest, close to France and close to Switzerland. And I came over here to improve my English and met my husband and learned English and married him, or vice versa. Nice. What else did you bring to show us today? I brought a German flag. This is, of course, covers both the former East Germany too. Oh. And I brought a children's book. This is very old. Obviously, we loved this. It's called Der Struwwelpeter. And is very, very popular still in Germany.
And I brought another one. It was one of my favorites when I was a child. This is all fairy tales, which were popular when I was young. And it's called Es war einmal, which means once upon a time. Oh. So this has all the old Grimm fairy tales and so forth. And this is a book on Nordic mythology, which I've always liked, which describes all the Nordic sagas, which includes Iceland and the Baltics and that kind of stuff. Mm-hmm. Now, did you read these books to your children and grandchildren? This one I did, yes. This one, no, they weren't interested anymore. You have to be a little older for that. And yeah, they were all boys, played soccer, football, baseball. And then these were coasters of the town of Bremen, which is covered in the book. That's our story. And by chance, I had this. We hosted a Bremen soccer team years ago, and I had them. And also this little thingy, which is the donkey, the dog, the cat, and a rooster. And that's the Buskers of Bremen.